Sizlerle birlikte ne yapacağımı şimdi göstereceğiz. Minecraft B'de bir tane boş dünya açalım. Şu anda benim yaptığım boş dünya boş. Şimdi bize gereken malzemeler kuvars, demir kapı, bir de son olarak bu buton. Bir de dispenseri unutmayalım. Dispenser. Bir de bize yemek alalım. Golden apples. Havuç. Kurabiye. Şu anda bizim yemeklerimiz bir sürü olduğu için yer kapladık. Şimdi blokları şöyle koyun. Şuraya da dispenserinizi koyun. Ve karşınızda şunu şöyle takın. Evet, taktık. Şimdi şu fırlatıyor mu diye emin olalım. Evet, fırlatıyor ve buna birazcık yemek koyalım. Ve karşınızda buzdolabınız olmuştur. Ve videoyu sonlandırıyorum.